and yes, what else? We're gonna need to save this one right in. Oh, this one. This in preview go live and yes, go live. Yes. Go live and oh my god, what happened? Oh, เป็นไรอะไรเนี่ยอ้าวตายแล้วอะไรเนี่ยอะไรนี่เข้ากันที่แชทสุขภักดิ์มาแล้วเอาตายyes zoom อันนี้คืออะไรนี่คนละอันหรือ Edish แล้วก็เสียงไว้ threaten ไม่เข้า yeah 5G home by threaten เป็นไรทำไม
แล้วทำไมไม่เข้าว่าเถินทำไมอ่ะเป็นอะไรดูเจ๋งมาก่อนซาเซ็ตก็ไล12:59เนี่ยเอ้าเป็นไรนี่สตาร์ทเครื่องรีสตาร์ทเครื่องเอ้าตายเครื่องเป็นไรอีกแล้วนี่โอ้ my god โอ้เจ๊งอีกแล้วครับท่านผู้ชม my god อืมอืมโอ้เป็นไรนี่เดี๋ยวนะครับ iPad มีปัญหานะครับ อีกแล้วครับ โชคร้ายจริงๆไม่ทราบว่าที่ YouTube ได้รับทราบนะครับ แต่ว่าที่ Zoom เนี่ย ผมพยายามเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ ไม่ได้นะครับอะไรไม่ได้โอ้เป็นไรนี่นะครับอ่าใน Expression เป็นไรอ่ะ iPad นะครับ iPad เกิดอาการเจ๊งขึ้นมาครับ support restore เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็นอะไรไม่ทราบครับอ๋อตอนนี้กำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่อีกเขาบอกอีกประมาณ9 นาทีนะครับ iPad เกิดปัญหาเดิมอีกแล้วนะครับmy god exit stream นะครับที่ YouTube นี้จะเห็นอยู่นะครับว่าผมทำอะไรนะครับ แต่ว่าที่ Zoom นะครับจะไม่เห็นนะครับทำไงดีเดี๋ยวผมใช้อีกเครื่องเข้าดีกว่านะแต่ว่าตอนนี้จอ iPad ก็จะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวปิดไฟปิดแป๊บนึงครับจะนะครับฟังเสียงคนที่อยู่ที่ Zoom ก่อนนะครับต้องโดนนะครับซอฟต์แวร์
แล้วครับใช้เวลาในการกู้คืน10 นาทีครับประมาณ10 นาทีครับอะไรด้วยครับนะครับก็ยังไงดีเราต้องใช้ซูมสักเครื่องครับใช้ซูมสักเครื่องในการสะท้อนหน้าจอส่งไปก่อนดีไหมหรือว่าไม่เป็นไรครับผมไม่งั้นเราก็ไม่ได้ไม่มี iPad ใครเป็นโฮสต์อยู่ตอนนี้ก็ระหว่างรอก็นี่5 ทีใช้เครื่องนี้มันเครื่องที่เป็น6 กิกนี่เครื่องนี้ไม่เดี่ยงล็อกอินเข้าไปแล้วก็ล็อกไปที่ซูมโอ้แต่มันเรคคอร์ดแล้วหรือยังไม่รู้BTSSW meeting Thailand นะครับถ้าคนที่อยู่ที่ YouTube จะเห็นนะครับว่าจอตอนนี้ค้างครับอยู่ครับ where is the okay here we gonna need that this right mid video or older video by title and host not switchable host is not there โฮสต์ก็ไม่ให้เข้าด้วยครับเพราะว่าโฮสต์ตอนนี้เจ๊งอยู่นะครับโฮสต์เจ๊งอยู่เข้าไม่ได้นะครับจะเข้าได้แต่ที่โทรศัพท์นะครับซึ่งโทรศัพท์ก็ไม่น่าใช้ได้น่าสอนได้ alright นะครับก็ยังไงดีไม่ได้มันอีกประมาณ4 นาทีนะครับมาก่อนโอเค4 นาทีก็ลดก็ไม่ได้เหลือ3 นาที3 นาทีดีนะที่มี MacBook มาอยู่ด้วย3 นาที 2 นาทีนะครับตอนนี้2 นาที13:09แล้วเหลือ2 นาที
46 44 20 วิเจ๋งไวK R O E 30,000ที่ละพรมาแล้วกำลัง install นะครับกำลัง install ซอฟต์แวร์ครับOh my god Oh my god What should do then นี่เลยกำลังอัปเดตครับกำลังอัปเดตครับก่อนโอ้อัปเดตโอเคเดี๋ยวเราก็เตรียมโยนไฟล์ EE211 chapter the second chapter in EE211 right second chapter okay
aktualisieren. Meeting verlassen. Okay, chapter 2 to iPad. This is possible to open this. Okay. iPad ตอนนี้ได้ประมาณครึ่งหลอดนะครับได้ครึ่งหลอดคีย์บอร์ดไม่ได้แล้วก็ถอดออก
เคแล้วก็ปิดเครื่องก่อนก็รีสตาร์ทใหม่โอเคหวังว่าคงไม่เจ๊งไม่เจ๊งครับใช้ได้โอเคเอาแล้วจอน่าจะออกแล้วครับออกไม่เลยออกแล้วครับที่ซูมครับซูมก็316บอกว่ามีติ้งไปแล้วมาแล้วนะครับที่นี่มาแล้วนะครับปึ๊บมาแล้วยิมคลาวนะครับเซฟสตันไปแล้วที่นี่แล้วก็ก็ชื่อการประชุมthis one right this one is this one copy turn A V put Bangladesh in chat มากดรับเพื่อนทิศนะครับกดรับครับแล้วก็รับที่ซูมแล้วกดมี copy ที่ zoom to YouTube and this one and we're gonna change this one here and not entertainment, it's education we need to monitor everywhere the chat and อันนี้2กรณีเซฟไปก่อนเป็นไรอ่ะเหมือนเครื่องมีปัญหาครับซูมเป็นไรเข้า 5G is that possible yeah we use 2G and we're gonna no we use this one 2G and just this me too okay เฮ้ยทำไม wireless LAN this one 2Gแค่นี้ก็ไม่ได้เนี่ย
5G where is 5G there's no 5G ทำไมวันนี้ เกิดอะไรรวนเช็คชื่อที่ซูมมา2คนนะครับผมพยายามเซฟไว้นะครับทิศนะด้วยก็อื่นไม่มีเนาะ2G เข้า5G เพื่อความแรงสุดเดี๋ยวเวลา5G ไม่ได้เป็นไรกันแถวนี้อินเทอร์เน็ตเกิดอะไรขึ้น2G ก็ได้ 2.4 กิกไม่ยอมไปให้นี่ผมเสียบทั้งเป็นอีกแล้ว2G นะครับอาจจะเป็นเพราะใช้ไมค์ไวเลสหรือเปล่าครับทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตสื่อสารมีปัญหาครับอาจจะต้องกลับไปใช้ไวไลน์หรือเปล่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนี่yes this one alright ก็ไลฟ์สตรีมไปที่ YouTube เพื่อเก็บหลายๆทางครับเดี๋ยวมันเกิดปัญหาเสียงอะไรขึ้นมานะครับบางวิดีโอทางคลิปก็วิ่งช้าเลยนะครับโอเคไม่ว่าไงก็ตามเราโยนไฟล์ก่อนครับจะได้เริ่มปัญหาiPad อันนี้เป็นไฟล์ใหม่นะนี่เนาะโยนไปแล้วนะอินเทอร์เน็ตอีกแล้วนะครับซูมมีปัญหานะครับมาก็verbindenแล้วก็โยนไฟล์ก็ไม่ไปด้วยเกิดอะไรขึ้นOkay, I'm gonna throw away here to live chatting ผมส่งไปให้คุณอีกเฉยเลยตายแล้วไม่เป็นไรนี่ก็ได้ครับแป๊บนึงครับเซฟเน็ตก็วิ่งดีนะครับงงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ Datization to EE211 and second order accession yes strategy and let's talk about Zoom ทำไมไลฟ์สตรีมไปไม่ได้ที่ YouTube งงครับนี่0ด้วยยังไงดีซูมนี้คือซูมอะไรเนี่ยซูม316นะครับงงครับ yes this one ไงดีคือผมพร้อมนะครับตรงนี้นะแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไลฟ์สตรีมไม่ได้ด้วยนะครับ meeting I student นั่นไง Complementary no meeting ได้ไหมนี่ไม่ได้เซตแบบทั่วไปนะครับเกิดอะไรขึ้นคือถ้าสอนเลยสอนได้นะครับสำหรับ YouTube นะครับแต่ว่า
มีเพื่อนรอที่ซูมนะผมก็เลยทำซูมให้เรียบร้อยแล้วกัน5G ก็ไม่ขึ้นด้วยนะแล้วเน็ต 2G ก็ไม่วิ่งครับเกิดอะไรขึ้นเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้พวกนี้ก็วิ่งอยู่เขาก็วิ่งกันอยู่เนี่ยบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับที่ NT Max 2G อินเทอร์เน็ตไม่วิ่งครับ NT Max 2G ทำไมไม่วิ่งอ่ะเดี๋ยวผมถอดสายแป๊บนึงครับมาแล้วนั่นถ้าเป็นอันนี้ไม่เป็นไรนะโอเคไปที่ซูมเป็นไรไม่ทราบนะครับเครื่องเดี๋ยวผมขอถอดแป๊บนึงนะครับถอดนี้ก่อนครับถ้าถอดได้ไม้ก็เป็นโอเคแล้วมี5 คนเรียบร้อยนะครับก็ไลฟ์สตรีมซูมอินเทอร์เน็ตวิ่งดีเสียบปลั๊กแล้วไม่ค่อยวิ่งครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะโอเค this one and here zoom to YouTube this one okay okay previous first done 2G ก็ยังวิ่งได้นะครับโอเคthis one file and we are gonna talk about this we're gonna share the screen right start onโอเคไปไหมครับอย่างนี้ไปไหมครับ Hello test 1 2 3 test 1 2 3เสียงไปไหมครับเสียงไปไม่เอ่ยครับ test 1 2 3 test 1เสียงไม่มานะแต่ว่าระบบมันก็โอเคทุกอย่างเสียงไปไม่เอ่ยนี้มีปัญหาเลยพอเสียบแล้วมีปัญหานะครับยังไงดีเนี่ยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับเสียงก็มีปัญหาด้วยทุกครั้งไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะครับสวัสดีครับจะได้เรียนกันไหมเนี่ยVerbindenผมถอดอันนี้แล้วกันครับไป Recording in progress ถอดแล้วไปแป๊บนึงนะครับเกิดอะไรขึ้นกัน
ก็สายนี้ก็ต่อตรงๆนะครับพวกที่อยู่ YouTube นะครับ test 1 2 3 test 1 2 3เงียบเลยครับนี่แล้วกัน test 1 2 3 test 1 2 3 test 1 2 3เสียงไม่ไปเหมือนกันอันนี้เราใช้อะไรเอ่ยของนี้อัปเดต iPad แล้วมีปัญหานะครับจริงด้วยอัปเดต iPad แล้วมีปัญหาครับซูมไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวไปห้องซูมนิดนึงครับห้องซูมห้อง YouTube ที่ซูมครับ test this one แต่ว่าไม่ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ไปนะครับเสียงก็ไม่ไปด้วยนะครับซูมเราทำไงกันดีเดี๋ยวใช่ YouTube Studio this one โอเคที่ซูมนะครับมีคนดูอยู่2 คนนะครับโอ้โนไม่ใช่อันนี้ที่ OBS เนาะคือตอนนี้มีปัญหาครับถ้าไปที่ YouTube นะครับก็ได้ครับแต่ว่าทั้ง2อันพร้อมกันไม่ได้ผมงงว่าเครื่องครับผมต้องใช้เวลาในการเซตใหม่ครับแต่ว่ากินเวลาไปแล้ว37 นาทีครับnot entertainment เนี่ยนะครับมันมีปัญหานะครับand this one copy here right and not education okay and still have เครื่องนี้อาจจะเป็นเพราะรันนะไม่ใช่ดิอย่างlet's take this okayไม่ดีเขาเข้าไปที่ซูมแป๊บหนึ่งครับที่ซูมแป๊บหนึ่งเข้าไปคุยกับคนที่ซูมเนี่ยครับโฮมนะครับไม่ได้Recording in progress. นะครับฮัลโหลครับคนที่ซูมนะครับที่ซูมมี3 คนนะครับที่ซูมมี3 คนนะคือคุณเลือกกันดีไหมครับว่าคุณจะอยู่ที่ซูมหรือว่าอยู่ที่ YouTube อย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้มันไม่พร้อมครับเครื่องไม่พร้อมคือถ้าผมเสียบ
เพื่อเอาหน้าจอออกไปที่YouTube นะครับ อินเทอร์เน็ตดับทำให้ซูมไม่เวิร์กผมก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นของเขานะครับย้ายไป YouTube ก็ได้ครับถ้า ครับ แต่ถ้าเสียบปุ๊บมันออก YouTube ครับ แต่ว่าซูมเจ๊งครับเป็นแบบนี้ผมก็งงครับพออัปเดต iPad แล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ก็คุณเดี๋ยวผมก็ส่งลิงก์ให้ YouTube นะครับมีทั้งหมด3-4 อันครับ แต่ว่าของซูมก็จะเข้าไม่ได้มันก็จะดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง แต่ผมก็แคปหน้าจอที่คุณเช็คชื่อไว้แล้วนะเพราะว่าระหว่างที่เซตอะไรพวกเนี้ยผมก็แอบแคปหน้าจอคุณไปแล้ว เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะเหมือนผมจะเข้า YouTube จากในนี้ได้เลยเหมือนจะเข้าจากนี้ได้เลยได้ครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะโอเคครับผมเข้ามาในช่องที่เป็น Zoom to YouTube ใช่ไหมครับครับ แต่ว่า Zoom to YouTube หน้าจอมจะไม่น่าไปนะผมว่าไม่รู้ไปหรือเปล่านะแต่ว่าจะค้างไว้โอเคครับทึกลัสนนะครับก่อนชนกเข้ามาด้วยแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ค้างครับผมจะส่งลิงก์ให้ไม่ได้อีกคนที่อยู่ได้ครับคุยกันก่อนก็ได้ถ้าจะอยู่ที่ YouTube ผมจะถอดปลั๊กหน้าจอนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไหลนะครับแต่ว่าการคอนโทรลเมาส์ก็จะยากอีกแหละผมก็ต้องใช้เมาส์ไวเลสเนาะแต่ถ้า YouTube มันอาจจะเรียบเลยแล้วก็คุณโต้ตอบโดยทางนะครับลองกดทำไมผมส่งอะไรให้เลยนะไม่เป็นไรส่งอีกอันหนึ่งก็ได้แป๊บนึงครับดีส่วนใช่ลิงก์ที่ผมส่งไปในกลุ่มครับคุณส่งมาแล้วเหรอทำไมผมไม่เห็นอะไรเลย What is that this one นั่นแหละครับ1 อันthis one IAC นี้1 อันแล้วก็อันนี้1 อันนะครับแล้วก็นี้ no เป็นอะไรไม่ทราบครับเป็นเพราะผมไม่ได้รีสตาร์ทคอมนานมั้ง copy this one paste ทำไม8 IAC นะแล้วลายนี้ก็ค้างไปเลยทำไมดีหาในนี้ก็ได้ส่วนที่สักอันหนึ่งแล้วกันครับno ที่พระพรก็มาcopy in and this one and now that one too right
oh no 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 yes copy yes and, this one อันนี้อีกหนึ่งอันครับ ครับ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะย้ายเข้ามาในซูมหมดแล้วอาจารย์จะสอนเป็นสอนในซูม อ๋อจะเริ่มที่ซูมใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเพื่อนเข้ามาก็ ได้ครับโอเคครับที่ซูมนะครับซูมก็ไปอย่างนี้เลยเนาะเสียงสดๆจากครับเสียงสดๆจาก iPad นะครับจากกล้องนิดนึงส่วนเมาส์ก็ไม่ได้เพราะว่าเราอัน2เมาส์ซึ่งจะต้องกระดิกไหมเนี่ยเมาส์ไม่กระดิกครับเมาส์ไวเลสมืดไปsecond มาแล้วเมาส์มาแล้วนะครับเมาส์มาแล้วนะครับได้เมาส์ปากกาได้โอเคครับก็เหลือแต่แบตครับขออย่าให้หมดโอเคเดี๋ยวเราแชร์หน้าจอนะครับ Stream Start เพราะว่าถ้าเสียบปุ๊บอินเทอร์เน็ตหลุดเลยไม่รู้เพราะอะไรครับมันเป็นเพราะไวไลน์เจ๊งโอเคถ้ามาที่ซูมนะครับก็ห้องซูมไปนะครับ alright ผมพยายามจะมอนิเตอร์ text ที่คุณแชทกันครับจะมีเหตุการณ์อะไรขัดข้องโอเคเดี๋ยวผมขอโยนไฟล์โยนไฟล์บทที่2โยนมาแล้วเนาะimportant นะเป็นชั่วโมงเลยแก้นะครับ lecture 211 second order คราวที่แล้วผมคอมไพล์ไฟล์มันหลุดหน้าไปเยอะนะครับก็ไม่รู้เพราะอะไรนะลืมเช็คซึ่งตัวอย่างที่เราต่อกันวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาร์กไว้นิดหนึ่งคีย์บอร์ดก็ไม่ได้ it's there right no problem เราจะพิมพ์ไงเนี่ยไม่ได้พิมพ์ก็ไม่ได้พิมพ์ก็ไม่ได้พิมพ์ไงครับนี่เดี๋ยวเก็บพิมพ์ทีหลังก็ได้ครับ KR ก็ good afternoon everyone ครับเดี๋ยวภาษาไทยไปก่อนอันนี้ก็เป็นคราวที่แล้วเนาะที่โจทย์ที่คิดขึ้นมาใหม่นะครับผมก็พิมพ์ลงไปให้คุณแล้วนะครับในกรณีที่เป็นอันนี้ทำไปแล้วใช่ไหมทำไปแล้วนะครับที่เป็นนี่ทำยังสิข้อนี้ทำไปแล้วหรือยังทำไปแล้วเนาะนะครับที่เป็นเป็นออกมาเป็นรูทแบบคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็ general solution เป็นแบบนี้ข้อนี้ทำไปให้แล้วหรือยังครับพวกนี้นะครับมีใครจำได้ไหมครับข้อที่เป็น657รูท3เนี่ยครับนี่ทำไปแล้วนะครับโอเคครับ
ดังนั้นa1 เป็น1นี่นะครับอันนี้ทำไปแล้วเนาะอันนี้น่าจะยังซึ่งมันหลุดหน้าไปนะครับผมคอมไพล์ไฟล์แล้วหลุดหน้าไปนะครับมันหลุดทับซ่อนลงไปข้างล่างครับไม่ใช่พิมพ์ใหม่นะครับเป็นไฟล์เก่าเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ว่าหลุดไปนะครับก็ไม่ยอมขึ้นให้ก็งงเหมือนกันครับเดี๋ยวสลับที่ตรงนี้ก่อนเอาไม่เป็นไรโอเค alright okay okay let's continue this problem they have provided the initial condition like this okay y0 equal to 1 and y1 equal to 1 2นะครับทอดฟังครับเพราะว่ารำคาญครับทำให้งงครับก็เสียงคุณพูดอะไรก็จะออกที่ iPad ตรงๆนะครับokay the question is we need to find this one, right? Yn from this problem. Okay, and it's not expressed in as the advanced term. Okay, it's expressed as the delayed term. And you can see here. The reason why I say it's delayed because you can see the negative side here, and you can see the negative side here. Okay, and yeah. It's the delayed version or delayed version. But if this side is positive, we are going to call the advanced version. Okay, advanced version. All right. Yes. And then we will talk about the solution, right? How we could find this one. All right. Yes. Okay, now let's solve this. We will use the typical way, right? We start from okay once we don't have anything. We start from the basic way, right? Let the solution be let the solution be y equal to a in lambda x lambda n this one here, okay, lambda raises to n, right? And yeah, we will see here that if yn is something like this, we need to compute yn minus 1, right? Wherever you have n, you have to replace it by n minus 1. Okay, n minus 1. All right. Yes, of course. You're gonna have a and lambda raises to n minus 1, and here is the point, because here you can see that this is lambda raises to n and lambda raises to minus 1, right? And finally we can say it's 1 by lambda and a lambda raises to n, right? And after that we have another term right here, which is yn minus 1. For yn minus 1, you're gonna see that this is a lambda and the power here is n minus 2. All right, and yeah, of course we just
derive it, separate the exponent to lambda, you're gonna get lambda raises to n, lambda raises to 2, and of course here, right here, we get 1 by lambda square times a lambda raises to n. All right, and after that, we're gonna have we're gonna combine all of these into the original problem 54. Okay, we will substitute this result to equation 54. Okay, you get okay, before that we move everything to the same side, right? I think it's better to move the minimal amount. Okay, that should be this term. Okay, yn to the left hand side of this one. Okay, so we get yn minus 1. No. I think we will move this term to the left hand side. Move this term to the left hand side. You're gonna get minus and yn here, and minus yn minus 2. Okay, equal to 0. And all right, you just move this term to the left hand side. From positive quantity, we're gonna get negative quantity here. Okay, also this term, once it start from the positive quantity, you're gonna get negative quantity here. And yeah, we substitute. We will substitute all of this term, right? This one, and this term, and this term, right? Substitute it to this equation, right here. Yes, of course, you will get a lambda raises to n, and let me remove this thing, and this is the minus, right, 1 by lambda, and a lambda raises to n, and after that you get minus, right, 1 by lambda square a raises to n equal to 0. Okay, and we will move a lambda to n, okay, out of the common term, because all of these three terms have each own a lambda raises to n. So a lambda raises to n2 will be the common term. We move it. Okay, we move it out of the parentheses. You can get 1 here, right? And minus 1 by lambda minus 1 by lambda square, right? To 0, right? And after that, you multiply the whole equation here by lambda square. Okay, right. Okay, multiply by multiply the above equation by lambda square. Okay, and you get of course this will be a lambda raises to n, and here you have lambda square and minus lambda and minus 1, right? And here you get lambda square times 0. You will see that it turns out to be 0. And after that, you just need to solve this one, right? Which is the characteristic equation, right?
the equation. Okay, because this is our solution, right? The solution. Right. And yes, of course, once you solve these, right, you can see that. Let's consider the case for that, right? We're gonna see b square minus 4c. Oh, keyboard is not available. B square 4ac, right? It's 4c. So b square is, of course, you know that in this equation you have b equal to -1, right? And c is -1, 2. So b square means -1 square minus 4 and c, right? -1 and 1 plus 4, right? It is equal to 5. So it's great. B square minus 4c is greater than 0. Since b square minus 4c equal to 5 and this is greater than 0, we get the real double root. The real double roots. Okay. Oh no. We get 2 distinct roots. Sorry. We get the 2 distinct or different. Okay, distinct. 2 distinct roots. Okay, and let's go further. Okay, the 2 distinct roots, what is that? So lambda will be minus b, right? Plus and minus, right? Square root of b square minus 4c divided by 2, right? And let's say lambda 1, which is I don't know, lambda minus, let's see, we're gonna get minus b. Where is b? B is -1, and we're gonna get a minus case first. -1 square minus 4c, this one, right? Divided by 2, and here you get 1 minus, of course, you know this is 5, right? So it's minus square root 5 divided by 2. And lambda 2, which is the lambda positive, of course, you can do the same thing, right? -1 and plus -1 square minus 4c, right? And divided by 2. In here you get 1 plus square root 5 divided by 2. Okay, for the second root, the second lambda. Okay, what else? The moment. Let me close this one, monitor. Okay, once you see this, you will be able to write down the final solution, right? Yn will be A1 lambda 1 raises to n plus A2 lambda 2 raises to n, right? And of course, lambda is 1 minus and 1 plus, right? So yes, of course, we are going to get
A1, right, in 1 minus 5 divided by 2 raised to n plus A2 1 plus square root 5 divided by 2 raised to n. And of course, you get the common term, which is 1 by 2 raised to n. And of course, you will get A1 in 1 minus square root 5 n, right, plus A2 1 plus square root 5 raised to n. Okay, and there's nothing here, right? There's nothing more to do. We have to go to the question, and they say there are two initial conditions, y0 equal to 1 and y1 equal to 1. So we need to use that from the first initial condition. What is that? Y0. What they say is y0 equal to 1. So we will let n be n be 0 นะครับอินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหานะครับวันนี้นะครับเพราะว่าตัวโมบายโฟนผมก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนะครับตัวโมบายโฟนเองก็มีปัญหาเดี๋ยวเช็คดิว่าผมเข้าอินเทอร์เน็ตจากไหนผมไปเข้า T3 มันไม่ได้ต้องเข้า 5G NT Max โอเคนะครับอินเทอร์เน็ตมีปัญหาจริงครับ NB0 in just of course we get y of 0, right นะครับเน็ตมีปัญหาจริงครับ and yeah, once you let your n be 0, once you let your n be 0, you're gonna have 1 by 2 raised to 0, and after that you open this one and A1, right, 1 minus square root 5 with the power of 0, and after that you plus here A2 1 plus square root 5 versus 2 0, and you close the parenthesis, and here you get of course this is number 1, right? Here is number 1, here is number 1, here is number 1. You get A1 plus A2, right? But the whole term here should be equal to 1, right? So it should be equal to 1. So it means นะครับอินเทอร์เน็ตนู้นระส่ำระสายเลยนะครับน่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตครับวันนี้ Okay, we will have the first equation as A1 plus A2 equal to number 1, right? We keep it as the first equation, and let's use the second condition from the I don't understand why. Wi-Fi ดีดนะครับ
from the second condition, we have y1, right, equal to 1. Is that correct? Yeah, y1 is equal to 1. So we need to let n be, right? We let n be. Let n be number 1, right? We get, what is that? N is 1, right? So here n is 1, n is 1, n is 1. Of course, you will have y1, right, equal to 1 by 2 raises to number 1, and you open นะครับคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้นี่งงครับสลับมือครับ1 minus square root 5 raises to number 1, right? Oh, here you have a1 plus a2 1 plus square root 5 raises to 1 2, right? And you close the bracket, and then you have 1 by 2, and here is a minus square root 5 a1 and plus a2 plus square root 5 a2, right? And what else to do? No, nothing. We don't have to distribute because they could not cancel each other. We have to distribute somehow. It's 1 by 2, 1 minus square root 5, and a1 plus 1 by 2, 1 plus square root 5 a2. Okay, and all of these will be equal to 1, right? And we will get 1 by 2 and 1 minus square root 5 a1 plus 1 by 2, 1 plus square root 5 a2 equal to 1. That's the second equation, and we're gonna need to solve these two equations, equation 1, equation 2 for a1 and a2, right? So how could we solve these two equations then? เราจะแก้สมการ2อันนี้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขอเบรกเข้าห้องน้ำสัก5นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่ให้นะครับเราจะแก้คุณลองคิดดูนะครับแก้สมการ1 2อย่างไรนะครับเพื่อหาค่า a1 a2 นะครับเดี๋ยวผมมานะครับ
โอเคครับกลับมาแล้วนะครับ1 by 2 right in minus 1 minus square root 5a1 the systematic way is to use the Cramer rule, right? We can use the Cramer rule. We can use the Cramer rule to this system equation. We get 1 1, right? 1 1 and A1 A2 equal to 1 and also here 1, and here is 1 by 2 1 by 1 minus square root 5 1 by 2 1 plus square root 5 plus, and if you want to find A1, right, it's going to be determinant of the 1 1 and 1 here 1 by 2 1 plus square root 5, right, divided by the whole thing there 1 by 2 1 minus square root 5 and 1 by 2 1 plus square root 5 close parenthesis. In the upper component, in the upper part, you get 1 by 2 1 by 2 and 1 plus square root 5, right, and minus 1, right, divided by the lower part, which is the 1 by 2 1 plus square root 5 and minus 1 by 2 1 minus square root 5, right? I hope you could follow this. Okay, the multiplication of this thing minus this one, right? Multiplication of this one minus this one, right? Okay, and once we go further, you're gonna get right here minus 1 by 2, right? Minus 1 by 2 plus square root 5 by 2, right? And here you have nothing, right? 1 by 2 will cancel with negative 1 by 2, and here you square root 5 by 2 and plus square root 5 by 2. It's going to be square root 5 only. Square root 5 only. And yes, you will get actually 1 by 2 square root 5. And here is minus 1. Minus 1 and plus square root 5. All right. And yeah, that's that's A1. All right. If you are lazy to the Cramer rule, okay, just substitute A1 to this equation, to number 1, equation number 1. We are substituting. A1 equal to 1 by 2 square root 5 and square root 5 minus 1 into equation number 1. All right, into this equation. Okay, equation number 1 here. You're gonna get A2 equal to 1 minus A1, right? You get A2 equal to 1 minus A1,
and here you have 1 minus 1 by 2 square root 5 of square root 5 minus 1, and here you get 1 minus 1 by 2, right, and plus 1 by 2 square root 5, right, and you get 1 by 2 plus 1 by 2 square root 5, right, and we pull the common term. Okay, we move the common term, which is 1 by 2, out of this summation. You get 1 by 2 and 1 plus 1 by square root 5. All right. Yes, of course. Now we have the result like that. Or if you wanna move square root 5 out of this one, you also can do that, and that's 1 by 2 square root 5. Square root 5 plus 1. Okay, as A2. So finally we have substitute A1, A2. A1 and A2 into this one, into the solution, right? We move to that one. So yn, right, into yn, we obtain yn 1 by 2 raised to n and open parenthesis a1, right? A1 is 1 by 2 square root 5. 2 square root 5 and square root 5 minus 1, right, times the lambda, right? Lambda is 1 minus square root 5. 1 minus square root 5 raised to n, right, and plus the next term, which is a2. a2 is also 1 by 2 square root 5, and square root 5 plus 1 times this thing, which is 1 plus square root 5. 1 plus square root 5 raised to n. And here you can see that this term is actually minus of 1 square root 5, right? So we have negative for that. And one important thing, you have to move the common term, okay, 1 by 2 square root 5 out of this thing. And at that, there we have 2 raised to n and 1 by 2 square root 5 and open parenthesis, get minus 1 minus square root 5 n plus 1. Okay, because we have to multiply this term and this term, right? This term will increase the power by 1 here. And after that, the second term will be our 1 plus square root 5 raised to n plus 1. Oh, no. Okay, and there you would have 1 by 2 n plus 1 n square root 5. And after that, you would have minus 1 minus square root 5 n plus 1 plus 1 plus square root 5 n plus 1, 2. Okay, and I think that's enough. Okay,
let's check whether our solution is correct or not. Chapter 2, right? What is that? Second order difference equation, this one, right here. Let's check whether our solution is correct or not. Yeah, you can see here that yeah, we have to move this term to the second term because it's negative, right? In 1 plus square root of 5 first times in times n plus 1 to n plus 1, and the second term is negative. Okay, 1 minus square root of 5 raised to n plus 1 2. Okay, this term correct. And here in the front we have 1 by 2 n plus 1 and square root of 5 there. That's all correct. Okay นะครับก็ถูกไปนะครับโชคดีไม่มีอะไรผิดครับโอเค now พอได้นะครับงงไหมเอ่ยข้อนี้ทำได้ทุกคนนะครับไม่น่ายากเกินไปนะครับโอเคมากไม่ยากเกินไปนะครับ I hope it's not too difficult to you. All right. I'm not sure whether it works or not if I remove this internet connection to this one because it's difficult to use without the let's consider zoom step. I hope everything is fine, right? Because I move it out from the internet connection. Okay, it works fine. นะครับไม่ต้องใช้เมาส์ไวเลยละโอเคอินเทอร์เน็ตหลุดแล้วครับไม่ก็หลุดจริงด้วยใส่ไม่ได้เลยนะครับใส่แล้วหลุดทันทีนะครับโอเคไหมใส่แล้วหลุดทันทีซูมหลุดทันทีครับ No, it's impossible to use this thing. Recording in progress. Oh my god เป็นไรงงครับเกิดอะไรขึ้นงงมากๆครับ What's the problem? Is this the problem? เป็นเพราะนี้อันนี้คือเมาส์งงครับขอถอดสายเน็ตนี้ดูว่าเป็นอะไรนะหลุดไหมนี้จะหลุดไหมเลยไปไหมครับไปนะนะครับไปนะกลับมาปกติเป็นเพราะสายเน็ตนั้นแน่นอนครับทำให้อินเทอร์เน็ตหลุดครับโอเคกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงเหมือนเดิมหรือเปล่าครับบิวเชิมหลุดอีกแล้วเพลงครับโอเคไม่ต่อก็ได้ครับ Recording in progress. ไม่ต่อครับหลุดจริงครับโอเคครับไม่ต่อจอดีกว่าโอเคเกิดปัญหาภายในผิดพลาดครับโอเค all right now let's move to the next question next example right
we arrive at this one. Oh my god, it's the application. Okay, you may ask me why we should learn the second order difference equation. If you have this circuit, okay, you have already passed EE292, right? This is the voltage source, right, with the voltage V, and you have the resistor, right? This is the symbol of resistor. If you still can remember, here is the symbol of the resistor, right? And we have the current, right, which is the mesh current I1, and it's connected further to the same thing, right? A resistor of R, resistor of R, resistor of R. And this is the first loop, the second loop, third loop, fourth loop, fifth loop, until the nth loop. And here is n plus 1, n plus 2, until the last loop, which is the capital N. Okay, please verify that I n plus 2 minus 3 n plus 1 plus I with subscript n equal to 0. Okay, please verify that you have the different equation like this. Okay, please verify that you have the you have the difference equation like this. All right. Okay, and then we use the Kirchhoff rule, right? The Kirchhoff rule, you at the n plus 1 loop, okay, you start from this loop, okay, just draw it, right? Just draw it, and you'll get everything right, and you solve which okay, and okay, the first one is that verify that this is the correct equation, and the second type is determine the solution in from this equation, okay, from 68. Okay, there are two tasks. From this figure, you can see that this is the best loop that we can verify, right? Because we know the currents in this left side, we know the current on the right side. If you choose this loop, you know only the current here, and this one might be in minus 1, right? I with subscript n minus 1. If you choose this loop, you can also do that. This will be, the next loop will be I with subscript ไฟเบอร์ไม่ไหลครับอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ไม่ไหลผมก็จ่ายค่าใช้บริการปกติเขาอยู่นะครับ I don't understand. Okay, anyway, let's go ahead with our story. Otherwise ไม่งั้นผมต้องกลับบ้านครับอินเทอร์เน็ตแรงกว่า Okay, let's แล้วก็ขอถามคุณนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าวันพฤหัสครับผมติดธุระนิดนึงครับเพิ่งทราบครับนพดลสวัสดีมาที่ช่องซูมครับวันพรุ่งนี้นะครับผมไม่ใช่ดิวันพฤหัสนะครับวันมะรืนครับที่เรามีนัดกันเล่นอีกรอบครับผมติดตารางนะครับเอารถเข้าศูนย์ซ่อมนะครับแล้วผมก็ยังติดต่อศูนย์ไม่ได้นะครับจึงอยากจะขอเลื่อนจากวันพฤหัสเรามาเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมเอ่ยครับวันคือวันพุธนะครับเราจะเป็นครั้งที่2ก็ปล่อยผมวันพฤหัสไปทำธุระนิดนึงครับเรื่องรถยนต์เข้าศูนย์ครับเช็คระยะนะครับถ้าคุณรับได้นะครับเราก็ทำกันถ้ารับไม่ได้ก็น่าจะงดไปนะครับแล้วก็ไปชดเชยนู่นครับสัปดาห์หน้าครับจริงๆพรุ่งนี้ผมก็เริ่มมีการประชุมนะครับกับต่างประเทศครับที่ประเทศเยอรมนีครับจริงๆต้องไปแต่ว่าไม่ไปครับแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์ครับต้องยังประชุมอยู่ครับก็เผอิญพรุ่งนี้ผมไม่ติดธุระอย่างอื่นนะครับก็เลยอยากจะขอใช้ชดเชยเพราะว่าพฤหัสผมจะได้ไปทำธุระนะครับโอเคเดี๋ยวคุณตกลงกันแล้วกันครับแจ้งผมทีหลังครับโอเคnow let's choose we will choose
ติดๆรุดๆนะครับอินเทอร์เน็ตวิ่งไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้we will choose this one, right? This one. Take this one, and of course it's made, right? It's KVL, right? Kirchhoff voltage law. KVL, right? Here we have the keyboard. Oh no. The second keyboard here. KVL at the n plus 1 loop, right? KVL at the n plus 1 loop. We will be able to write it somehow like this, right? On the left side we go up, right? But there is another current pointing down, so we have to write down it like this: in plus 1 minus in, right, times r and plus in plus 1 times r and plus in plus 2, right? This loop, right? We have in plus 1 minus in second. In plus 2. No. Same. This one. N plus 2, right? This is n plus 1 and minus in plus 2, right? Because we have the current pointing down by in plus 1, and we have the current pointing up by in plus 2, so this is the negative one, and it's still times r equal to 0 because KVL is summation of v return to 0, right? Sum m, okay, m equal to 1 to m, right? This is the number of branches or something like that. Any keyboard, obviously. Number of branches. If you can still remember, right? Of course, we can cancel, get rid of the common term, right? You can take out here r, right? You take out that and you get in plus 1 minus in plus in plus 1 and plus in plus 1 minus in plus 2 equal to 0. And you can see that there are three terms of in plus 1 and one term of in plus 2, one term of in. You will get of course r can move out, right? If we multiply the whole equation by 1 by r can get rid of r can be removed from this expression, right? So we have minus in plus 2 and plus 3 in plus 1 and plus minus in equals 0. And if you don't want to have negative in front of these, okay, just multiply the whole equation by minus 1, you get plus 1, right? So in plus 2 minus 3 in plus 1, and here is plus in equals 0, okay? Because we multiply
the whole equation by -1, okay? Multiply by -1, okay? Of course, now we can prove, okay, we can verify that this equation is valid, okay? This equation, in plus 2 minus 3 in plus 1 n plus in, like this. And after that, we are going to solve this term, right? How could we solve that? In order to solve this one, we, of course, let the solution be in equal to a times lambda raised to n again, okay? And yes, of course, in plus 1 will be wherever you have n. Wherever you have n, we are going to replace that location, that variable, by n plus 1. So you get a lambda raised to n plus 1. And for n plus 2, this term, you would also, oh, sorry, we have to go further, and that's lambda raised to n. And lambda n plus 2, what is that? It's a lambda n plus 2. And here you have, after you decompose lambda raised to 2, or to be of it, you get lambda squared times a lambda raised to n, right? And after that, you substitute of this to this equation, okay? And you will get lambda squared a lambda raised to n, and minus 3, right? 3 will be lambda 3 here, a lambda raised to n, and plus lambda n, which is a lambda raised to n, and equal to 0. And you can find that there is the common term. Okay, there is a common term, a lambda raised to n, right, which is our solution. We can move it out of the parentheses. You have lambda squared minus 3 lambda and plus 1, right, equal to 0. And let's check b squared minus 4c, right? Of course, you can see that b is, sorry for that. You can see that this term should be 0, right? And what we find is the following. We have b equal to minus 3 and c equal to 1, right? Yes, of course, b squared minus 4c will be minus 3 squared minus 4, and c is number 1. You're gonna get 9 minus 4, which is equal to 5. And again, in this problem, in this scenario, in this problem, b squared minus 4c is equal to 4. Oh, sorry, is equal to 5, and it's greater than 0. Oh my God. We get the two distinct roots, right? We get
the two this again distinct roots. Okay, we get two real value distinct roots for that. Okay, let's consider lambda 1, which is lambda minus, will be b square, right? B square in this scenario, minus b first, minus b, which is minus 3, and minus square root b square, which is minus 3 square minus 4c. C is number 1, right? No, B, yeah, C is number 1. Divided by 2a or number 2, right? And of course, it's going to be 3 minus, sorry, we have already calculated that. And it's square root 5, right? Minus square root 5 divided by 2. And for the second root, we're going to have lambda plus, which is minus of minus 3, and plus square root of minus 3 square minus 4 and 1 divided by 2, and you get here 3 plus square root 5 by 2. Okay, because it's the plus 1, right? And the final solution will be in will be a1 lambda 1 raised to n plus a2 lambda 2 raised to n. And of course, we're going to have a1 times square root 3 minus 5 divided by 2 raised to n plus a2 square root 3 plus 5 divided by 2 raised to n. And yes, of course, the common term will be 1 by 2 raised to n, and a1 square root 3 minus 5 n plus a2 square root 3 plus 5 raised to n. And that's all for in here. Let's check whether our solution is correct or not. And once we compare it to the actual answer, here is the result, right? It's 1 by 2 raised to n, and a1 times 3 plus square root 5 raised to n. Okay, it's the first term for us here. Okay, the second term for us here, and here is the first term for us. Okay, a1, a2. Okay, and yeah, that's it. It's correct. Okay, it's no problem. Now we arrive at this example. We arrive at this example. Y n plus 3 and minus 7 y n plus 2 plus 16 y n plus 1 minus 12 y n equals 0. So the answer is left for practice. Okay, we are gonna let you solve these equation yourself, okay, from the experience before, and tell me what is the answer, what should it be. นะครับผมจะปล่อยเวลาให้คุณทำบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคไหมว่าเป็นอย่างไรว่าคำตอบเป็นอย่างไรครับอันเนี้ยคุณลองทำบ้างนะครับผมทำให้ดู2ข้อแล้วนะครับโซลแบบแอปพลิเคชันด้วยนะที่เป็นวงจรให้ด้วยนะครับมันก็ใช้จริงนะมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงทั้งเรื่องการเงินแล้วก็ไฟฟ้าก็มีครับก็มีจริงมีหลายปัญหานะครับผมหาได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวข้อนี้นะครับปล่อยให้คุณทำนะครับว่า yn เท่ากับเท่าไหร่นะครับก็คืออันเนี้ยเป็นเท่าไหร่นะครับ yn หาออกมาเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเหมือน in ในข้อนี้นะครับ in ก็คือ
yn นั่นแหละนะครับ yn มันเป็นแมทแต่ in มันเป็นของวงจรไฟฟ้าไปนะครับที่รูปใดๆก็อันนี้กี่ออเดอร์ครับอันนี้กี่ออเดอร์ที่เท่าไหร่ออเดอร์ที่เท่าไหร่ครับอันนี้ออเดอร์ที่1หรือ2หรือ3ครับยังอยู่กันไหมเอ่ยอยู่ครบนะครับโอเคไหมครับอันนี้ออเดอร์อะไรครับคุณต้องมีกี่รากอันนี้ครับลองปล่อยไว้ให้คุณทำนะครับแล้วก็มีคำตอบเช็คไว้ให้แล้วนะประมาณนี้นะโอเคไหมเดี๋ยวลองรอคุณทำครับเราเปิดให้ผมดูหน่อยนะครับ5คนมันเหมือนเรียนพิเศษตัวต่อตัวนะครับมันลงรายละเอียดทีละคนได้ครับใครทำได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวปล่อยให้คุณนะครับผมว่างแล้วก็ผมอาจจะลองรีสตาร์ทเครื่องเล่นนะครับเผื่อว่ามันจะหายนะครับเมื่อกี้อัปเดต iPad มาแล้วเจอปัญหานี้ครับเดี๋ยวผมออกจากซูมแต่คุณไม่ต้องออกกันนะครับเดี๋ยวผมกลับเข้ามาใหม่ครับระหว่างนี้คุณก็แก้ปัญหาข้อนี้ไปนะครับจริงๆผมก็ทำได้แหละจะพิมพ์ไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าให้คุณฝึกฝีมือบ้างครับโอเคมาโอเคครับเงียบนะครับปล่อยไปประมาณสัก5นาทีแล้วกันนะเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่นะครับคุณอยู่กันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองรีสตาร์ทเครื่องก่อนแก้ไม่มีผม
ฮัลโหลครับ ก็กลับเข้ามาได้แล้วนะครับ เป็นที่ USB Hub นะครับ โอเค ก็เพิ่งพบปัญหานะครับ โอเคanything else พบปัญหาแล้วนะครับ มาดูกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ คนไหนทำได้บ้างนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมใส่หูฟังแป๊บนึงครับ อีกรอบนึงครับ ว่าไงนะครับ test ได้ครับ ได้ครับ
เช่นครับ มี4ตัวว่าแยกไม่ได้ครับใช้สูตรเดิมไม่ได้เพราะว่าสูตรเดิม b ยกกำลัง2ลบ 4c นั้นใช้ได้สำหรับกรณีที่มันเป็น3ตัวครับก็คือ first order no second order โอเคครับแต่อันนี้มันจะมี4อันใช่ไหมคุณก็ต้องใช้ polynomial ที่แบบ order 3order 3มีกี่รากยกตัวอย่างเช่นนะครับทุกคนเห็นจอเนาะผมแชร์จอแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นx ยก3อย่างเงี้ยครับลบ5 x ยก2บวก7 x บวก4เท่ากับ0เงี้ยคุณแก้หาค่า x ยังไงแก้ได้อย่างไรครับเราก็ต้องหาร polynomial ด้วยอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยครับโอเคไหมหาร polynomial เช่นคุณก็ตั้งว่าเป็นอะไรนะsorry I have to open the new file คุณก็ต้องตั้งยกตัวอย่างเช่นครับx ยก2ลบsorry x ยก3เนาะ x ยก3ลบ 5x ยก2เนี่ยครับบวก 7x บวก4เนี่ยครับคุณก็ต้องตั้งหารอย่างเงี้ยครับโอเคแล้วก็คุณก็ต้องเลือกครับว่าอาจจะเป็นอะไรดีต้องเลือกมาผมก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่นะครับยกตัวอย่างเช่น x พอเลขนี้ก็โจทย์นี้ก็ยกขึ้นมาตรงนี้นะครับโอเคไหม x บวก1เนี่ยได้ไหมถ้า x บวก1ก็จะเป็น x ยก2ใช่ไหมคุณ x ยก2 oh sorry for that I'm stupid ต้องหารยาวให้ดูอะหารยาวให้คุณดูเช่นx ยก2เนี่ยก็เป็น x ยก3บวก x ยก2นี่ก็ลบกันไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องลบลงมาก็เป็นเท่าไหร่ลบ 6x ยก2บวก 7x เนี่ยครับคุณก็ต้องลองดูว่าถ้าอันนี้ไปคูณด้วยลบ 6x ได้ไหมลบ 6x ก็เป็นลบ 6x ยก2แล้วก็ลบ 6x ก็ลบมาก็เป็น13x บวก4ได้ไหมบวกด้วย4ก็เป็น 4x บวก4อย่างนี้ไม่ได้แค่ครับอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าลบกันตอนท้ายแล้วไม่ลง0ไม่ได้ครับคุณก็ต้องไปเลือก x บวก2 x ลบ2 x ลอง x ลบ1ก่อนครับลอง x ลบ1ได้ไหมอย่างเงี้ยครับลอง x ลบ1ได้ไหมนะครับถ้า x ลบ1ไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไล่ไปนู่นแหละ x บวก2 x ลบ2นะครับแล้วอะไรที่มันลง4ได้อีกบ้างก็มี x บวก4 x ลบ4เงี้ยครับคุณต้องลองผม you have to try x minus 1 and after that x plus 2 if this is successful and then x minus 2 and then x plus 4 and finally x minus 4 okay to this the problem แค่ปัญหานี้นะนี่คือ polynomial ที่พบมาสมัยชั้นม.ปลายนะครับโอเคไหมแต่ว่าอันนี้นะครับออกโอเคไหมอันเนี้ยโจทย์เนี้ยออกเลือกเลขดีๆออกนะครับโอเคไหมโอเค I will let you do that ไป
จอไว้ให้นะครับเพื่อว่าคุณจะได้เห็นอะไรครับเชิญครับเปล่าครับเปล่าครับผมเงียบรอคุณทำครับ
อ้าวผมเพิ่งเห็นไลน์คุณนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โปรแกรมไลน์ค้างนะครับ SS นะครับ ส่งมานะ ขออภัยด้วยครับ อย่างนี้ถูกไหมครับ ในกรณีของเราใช่ไหมครับ x ยก3ลบ 7x ยก2บวก 16x x บวก1บวก2ถูกไหมครับ ผมสะดวกจ้า อ๋อนะครับคุณถามกันเนาะเดี๋ยวผมส่งอันนึงให้คุณนะครับ ที่เป็นในตัวอย่างนี้นะครับอ้าวทำไมไม่ไปสำหรับ SS นะครับที่ส่งมาหาผมนะครับ เดี๋ยวจัดการทำให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง x ยก3ลบ 7x ยก2บวก 16x ลบ12ใช่ไหมครับลบ12ขออภัยด้วยนะครับเพิ่งเห็นครับไลน์ผมค้างครับเดี๋ยวผมยกไลน์มาไว้ที่ตรงนี้ด้วยดีกว่าเพื่อว่าจะได้เห็น2ทางครับไม่งั้นปล่อยให้คุณถามแล้วผมไม่รู้เรื่องครับโอเคเดี๋ยวส่งเฉลยให้ SS ก่อนนะครับ SS ทำมาแล้วนะครับ1คนนะครับผมไม่ได้ส่งรูปไปให้คุณรูปไม่ไปครับก็ยังไม่ไปโอเค no problem SS นะครับเดี๋ยวนะครับที่ถามมาทางไลน์นะครับ factor is this one โอเคสำหรับ SS นะครับแล้วผมก็งงว่าทำไมมันไม่ไป solution แคปหน้าจอนะครับโอเคแคปหน้าจอ SS okay this is this one right นี้ถูกไหมครับแล้วรูปก็ไม่ไปครับผมก็งงไปที่ MacBook Pro ไปที่ MacBook Pro ไปแล้วนะครับรูปไปแล้วผมงงทำไมไม่ไปให้โอเคลบอันหนึ่งกันมัน reply ใช่โอเคอย่างนี้ถูกไหมครับผมส่งให้คุณแล้วนะ SS นะครับของ SS มาแล้วนะครับผมส่ง solution ให้แล้วนะครับออกมาเป็น x กำลัง2ลบ 6x ใช่ไหมครับ x กำลัง2ลบ x บวก1ครับบวก1ถ้าของ SS นะครับน่าจะเป็นสุขภักดิ์แท้เฮงนะเอาเมาส์ผมไปได้SS นะครับถ้าติดเศษลบ2อย่างนี้ไม่ได้ครับต้องลงเป็น0เท่านั้นครับโอเคไหมสุดท้ายต้องลงเป็น0เท่านั้นนะครับครับคือหารลงตัวต้องลงเป็นเศษ0นะครับแต่ผมส่งเฉลยให้คุณดูแล้วผมนึกว่าคุณทำถูกส่งเฉลยไปแล้วครับตายต้องเข้าหลักสูตรเขาต
ตายแล้วครับผมต้องเข้าซูมอีกเครื่องหนึ่งด้วยครับถึง16 นาฬิกาเขาโอ้หมายก็15ไปแล้วซูมF1 meeting Thailand โอ้เดี๋ยวผมอันเมลเด่นเนี่ยSS ถามมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลงตายแล้วผมมีคิวเข้าประชุมกับคอยนะครับดู x 1 2ไปหาต่อเลยหรือเปล่าครับหมายถึงว่าคุณถ้าไปหา yn ใช่ครับถ้าคุณคือถ้าได้คำตอบมา x 2 x 3คุณจะไปหา yn ต่อได้เลยครับแต่ว่าคุณต้องดูดีๆนะว่ารากมันซ้ำหรือไม่ซ้ำอย่างไรนะmeeting ครับคุณต้องดูก่อนว่ารากซ้ำไม่ซ้ำนะก็เขามีประชุมกันเหรอนี่ผมก็สอนคุณไปเรื่อยๆเลย and 2 to 1 and 1 2 to 1 and 1 2 to 1 ต้องรอให้เขาเข้าก็ประมาณนั้นนะไลน์ค้างครับก็ไม่รู้เรื่องเขาเลยเขามีประชุมกันเดี๋ยวผมแคปหน้าจอซูมสักหน่อยนะครับมีคนเช็คชื่อมาไม่ใช่ที่ YouTube ครับมีคนเช็คชื่อมานะครับมีการสนุกที่พอๆนะแล้วก็รบดลนะครับนะครับไม่ทราบว่าไปกันได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมส่งเฉลยให้บ้างแล้วกันนะส่งเฉลยนะครับไปแล้วครับ
โอเคครับ มีใครทำได้เป็นอย่างไรบ้างครับ เพราะว่าเงียบไปนานแล้วครับอ๋อได้ครับ เชิญครับ ได้ครับ โอเค สเต็ปมปลายเลยนะครับ โอเคx ยก3นะครับx ยก3นะครับ แล้วก็ลบ 7x ยก2นะครับ แล้วก็บวก 16x ลบ 12นะครับ จริงๆเท่ากับ0เราไม่ต้องเนาะ เท่ากับ0เนี่ยหมายความว่ารากที่เราจะไปหานั้นมันจะต้องลงเศษ0นะครับโอเคไหมก็เริ่มจากอะไรได้บ้างเลข12เป็นเลขที่สำคัญที่สุดนะครับเลข12นี่ครับ12ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง12เท่ากับ1คูณ12 12เท่ากับ2คูณ10 2คูณ6ครับ12เท่ากับ3คูณ4ไม่เกินนี้ครับดังนั้นอันนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากเลขน้อยก่อนได้แก่ x บวก1แล้วก็ x ลบ1นะครับคุณก็เลือกเอานะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับเลือกเลขใดเลขหนึ่งมันก็น่าจะออกได้นะครับใช่ไหมไม่เป็นไรสมมติเราไม่รู้เราก็ x ลบ1ก่อนแล้วกัน x ลบ1เพื่อให้ได้เมาส์ผมไปไหนเพื่อให้ได้ x ยก3เราต้องคูณด้วย x ยก2ครับดังนั้นเราวาง x ยก2ตรงนี้คูณกลับมาเป็น x ยก3ลบ x ยก2ครับจับลบกันครับก็จะเป็นลบ 6x ยก2บวกข้างบนลงมาครับ and the next one is that we need to have 6 minus 6 right we have to multiply the whole equation whole x minus 1 as by minus 6 right minus 6x so you get minus 6x squared right to this one okay and here you get plus 6x you subtract it you get 10x minus 12 and after that you need to have 10 right you get 10 doesn't work okay because what you get here will be 10x minus 10 right in once you subtract it, you will get minus 2 right which is not equal to 0 so this one is invalid okay next you have to try another one let's say x let's just 3 7x squared plus 16x minus 12 and here you get x plus 1 right x plus in order to get x raised to 3 you must have the right here x squared right the typical step to us x squared and you get there x raised to 3 plus x squared and plus no stupid
and here you subtract it, you get minus 8x squared, right? And after that, in order we move this term, right, to be down here, plus 16x, and after that, see what is going on here. In order to get minus 8x squared, you should have here minus 8x. Okay, so you have minus 8x, and you multiply this term, right? You get minus 8x squared and plus 8x, right? And you subtract it, right? You get 24x and minus 12. And you have to multiply. In order to get 24x, you have to multiply by 24x, 24 only. You get 24x and plus 24, and you subtract it, you get 36, which is again not equal to 0. So this one is invalid. It's not usable. Okay. So as I told you, you have to try x plus 1, x minus 1, and after that, this pair, here you should try x minus 2 and x plus 2. Okay, because you have the smallest number. Okay, is 2, minus 2 or plus 2. Okay, let's try. Let's see. x2, no. X is 3 and minus 7x squared plus 16x and is that 16? 16. Okay, all right. 16x and 12. Okay, you need to divide it. Let's say we try it with x minus 2. Okay, in order to get x raised to 3, you should have here x squared, so that x squared times this term is going to be x raised to 3. So you get here x squared, x raised to 3, and minus 2x squared, right? And once you get this term, you subtract it. You get minus 5x squared, and here you move 16x down plus 16x. In order to get minus 5x squared, you have to multiply this term by minus 5x. Okay, and there you get minus 5x squared and plus 10x plus 10x, and you subtract them, right? You get 6x and minus 12. Okay, in order to get 6x, you have to multiply this term by 6. Okay, so we have plus 6, and 6 times this term will be 6x minus 12, and you subtract them. You get 0, and that's great, right? So this one is valid, is usable. So it means your polynomial x raised to 3 minus 7x squared and plus 16x and minus 12 is actually the product of x minus 2 and the result here, x squared minus 5x and plus 6, blah, blah, blah. I'm not sure whether it's correct. Oh, yeah. And here you get x squared minus 5x and plus 6. Okay. ตรงนี้นะครับที่คุณถามนะครับหารยาวให้ดูหน่อยครับหารให้ดูแล้วครับทำไงต่อครับโอ้ขออภัยด้วยครับผมลืมโกนหนวดมาในวันนี้
นะครับ ที่ YouTube ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมจัดการแก้ปัญหาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดู YouTube นะครับalright I have solved it for you already ครับที่ YouTube ก็จะภาพชัดกว่านะครับ เพราะว่า resolution สูงกว่านะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ แยกวงเล็บให้อีกทีหนึ่งนะอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ SS มาแล้ว โอ้โห ถึง YN เลยอ่ะ my god โอเค แลมด้ามาที่2และ3ครับ เอ้า 4.2 คุณ 4.2 คุณเรียนมาถึงชั้นปริญญาตรีแล้วสามารถเขียนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเลขธรรมดาได้ คุณจะเขียน 4/2 ทำไมนะครับ ก็ถูกต้องไหมนะครับ โดยรวมที่ YG นะครับของ SS นะครับ SS ครับ เชิญครับ อาจารย์ครับแล้วยังไงครับ SS นะครับนะครับของ SS นะครับ4/2 นั้น คุณเขียนเป็นเลข2ก็ได้เนาะ นะครับแต่โดยรวมบรรทัดสุดท้ายนะครับ SS นะครับผมบอกแล้วว่า root ต้องมี3อันนะครับเพราะว่าเขาเป็น polynomial อันดับ3เห็นไหมครับ
polynomial อันดับ3โอเคเพราะว่า x ยกกำลัง3 lambda ยกกำลัง3ก็ต้องมี3รากครับคุณเขียน2รากไม่ได้เก็ตไหมครับโอเคเกือบแล้วนะครับของ SS นะครับสุขภาพไส้เฮงนะครับผมส่งรูปไปแล้วนะครับคำตอบในการอัน2นั้นนะครับแล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งเขาแก้ออกมาให้ได้แบบนี้นะครับครับเชิญครับครับว่าครับฮัลโหลได้ยินผมไหมครับครับฮัลโหลครับฮัลโหลเทสวันอ้าวไมค์ผมดับไปเลยเนี่ยเทส1 2 3เทสโอ้ไม่ดับครับโอเคอันนี้แล้วกันเทสครับโอเคใช้ไมค์นี้แล้วกันไมค์นี้มันไม่ได้ไปนอนเลยโอเคก็ส่งคำตอบให้ดูนะครับส่งคำตอบให้ดูก็นี่เว็บไซต์หนึ่ง SS ส่งมานะครับดับไปแล้วอย่างนี้ไม่ได้เรื่องนะครับเชิญครับดูให้หน่อยนะครับของC ครับ C ก็แตกรากออกมาเนาะได้มีกี่รากครับวาลิดแล้วก็คุณแตกมาได้แลมด้าเท่ากับ2แลมด้า2เท่ากับ3แต่ว่าสมการ polynomial เดิมแลมด้ายกกำลัง3จะมี3รากนะครับจะมี3รากคุณก็จะต้องใช้3รากนั้นนะครับคุณจะต้องใช้3รากนั้นใช่ไหมครับเราต้องใช้3รากคุณใช้แค่2รากไม่ได้นะครับใช้2รากไม่ได้ต้อง3รากนะครับ alright นะครับคุณจะต้องใช้3รากนะครับของ C ส่งมาใช้2รากไม่ได้นะครับบอกว่า2ยกกำลัง n 3ยกกำลัง n ไม่ได้ครับเพราะว่ามีแค่2หลักครับแลมด้าเขายกกำลัง3ครับครับเชิญครับอะไรนะครับ3รากก็ตอบเลยครับ3รากตามนั้นอ้าวทำไมเครื่องนี้เขาดับไปเลยมาก่อนเครื่องนี้ดับไปเลย
เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบโอ้อยู่ดีก็ดับนะเจ้าครับขอดูคุณครับเครื่องนั้น ดับเฉยเลย S ตอบ2 รากไม่ได้นะครับ4/2คุณจัดการนะ C ก็2 รากนะครับ อันนี้บอกวิธีนะครับว่าคำตอบมาได้อย่างไรจะเอาอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะครับนี่ดีที่ว่าผมส่งไม่ใช่ครับ อันนี้แค่แยกx ยก2ลบ 5x บวก6แฟกเตอร์ที่2ของเราตรงนี้แต่เรามีอีกรากหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้รากเท่ากับ2และรากเท่ากับ3ถูกต้องไหมครับตามนี้เนาะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณอย่าลืมเรามีอีกรากหนึ่งก็คือรากอะไรเนี่ยรากรูทเท่าไหร่ครับอันนี้เราก็ต้องลองดู
นะครับทั้งรัดงานวิจัย แล้วก็สอนคุณไปด้วยครับคอมพิวเตอร์ใช้งานหนักดับไปเลยครับ ครับเชิญครับ อ่า อ่า ก็คุณรู้รากต่าง ก็ใช้สูตรรากต่างครับ a1 แลมด้า1ยก n ใช่ไหมครับคุณมีแลมด้า2ก็จะเป็นบวกผลกับต่อง yn เนี่ยก็จะเป็นบวก yn บวก a 2แลมด้า2ยก n ใช่ไหมครับประมาณนั้น ส่วนคุณมีราก3ก็เป็น a 3คูณกับแลมด้า3ยก n โอเคไหมครับ แต่ถ้ารากมันซ้ำกลับไปดูวิธีของ second order ราก3ทำไงประมาณนั้นครับประมาณนั้นอันนี้ใบให้แล้วใบให้นะเดี๋ยวผมแสดงวิธีทำให้ดูตอนสุดท้ายครับ
นะครับพอได้กันไหมครับไม่สามารถทำต่อได้แล้วอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับครับ ยิ่งทำยิ่งงงคนอื่นครับคนอื่นว่าไงครับ What happened โอเค ไม่มีอะไรเลยครับข้อนี้ตรงไปตรงมาโอเคคุณผู้หญิง2 คนว่าไงครับเงียบไปเลยนะครับ หรือว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้นะครับโอเคas you know from this example you can convert it to the characteristic polynomial, right? And I have somehow like this by looking. Okay, once you look at this equation, okay, but once you look at this equation, you can have you can have the characteristic polynomial as somehow characteristic polynomial like this. All right. You can have the characteristic polynomial like lambda raised to 3 minus, right? Because we have plus 3 here, we would have the power of 3 and minus 7, and we have plus 2, right? We're gonna have lambda with the power of that number, and after that we get 16, okay, plus 16 lambda with the power of plus 1, but we don't have to write down number 1 here because the power of 1 for anything คิดก่อนชนกติดตรง x ลบ 2 ค่ะ okay because we don't need to write down number 1 here, it's only the power of 1, right? Any number has the power of 1, so we need not to write the power of 1 here at all. And after that we have negative 12, right? So we write down negative 12, and here is lambda too, but lambda with the power of 0, you can see plus 0 here, right? It's lambda with the power of 0, so it's number 1. We don't have to write number 1 at all. So we will end up with equal to 0, and after we solve this equation, right, we get somehow like this. So the characteristic polynomial can be decomposed into lambda minus 2 and lambda square minus 5 lambda and plus 6, right, equal to 0. And what we need to do is that we have to decompose again this one, and what we found is that it's lambda minus 2 and lambda minus 3, right? And finally we will get lambda minus 2, lambda minus 2, and lambda minus 3 equal to 0, right? And what you can find is that there will be lambda 1 equal to 2, lambda 2 equal also to 2, and lambda 3 will be 3. Okay, but from what we have learned before in the second order derivative, second order equation, once your roots
are the same, right? Once your roots are the same, where is that? If your roots are the same, we will have to, yeah, for example, this is the real double root, right? Duplicate roots. We have to multiply another solution by n. Okay, we end up with a1 lambda 0 raised to n, a2, but with n, okay, in front of lambda, and then we have the typical lambda 0 raised to n. Okay, that's the duplicated real value root case. Okay, and yes, of course, this is the important thing here. Okay, it's duplicate real value root. So it's gonna bring us a1 lambda 1, which is actually lambda 2 raised to n plus a2, a2n lambda 1 raised to n. Okay, but once you combine also to this one, you combine it also to that one, you're gonna have here a3 lambda 3 raised to n, right? Once you combine all these into the solution, you will get yn equal to a1 lambda 8, lambda 1 raised to n, lambda 1 raised to n, and plus a2 n lambda 1 raised to n, and plus a3 lambda 3 raised to n. And what is lambda 1? Lambda 1 is number 2, lambda 3 is 3, so substitute both of them into this expression. We're going to get a1 2 raised to n plus a2 n 2 raised to n, and plus a3 lambda 3 is 3 raised to n, and that's it for the answer. พอได้ไหมครับได้เนาะยากไปไหมครับอย่างนี้อันนี้เป็นออเดอร์3แล้วครับไม่ได้ออเดอร์2ครับโอเคไหมก็อาศัยหลักการเดียวกับออเดอร์2ครับงงไหมครับงงตรงไหนบอกครับไม่ต้องเกรงใจนะครับโอเคไหมเอาให้คุณเรียกว่าคุณเข้าใจให้มากที่สุดครับครับ A2n นี้มาจากไหนก็ผมอธิบายนี่ครับรากมันซ้ำช่วงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมาแยกวงเล็บออกมา3มันแลมด้ายกกำลัง3มันจะต้องมีราก3รากใช่ไหมปรากฏว่ามันซ้ำไปคู่หนึ่งเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันซ้ำไปคู่หนึ่งเพราะว่าเราแตกออกมาแล้วมันแลมด้า-2กับแลมด้ายกกำลัง2ลบ5แลมด้าบวก6ไอ้คู่นี้มันออกมาให้แลมด้า-2อีกเช่นเดียวกันจับมาวางดูชัดๆครับจะพบว่ามีแลมด้า-2 เทอมเห็นไหมครับแยกเป็นแลมด้า1อันนี้แยกเป็นแลมด้า2อันนี้แยกเป็นแลมด้า3ก็ให้ค่าเป็น3เผอิญว่าแลมด้า1แลมด้า2มันรากเดียวกันกลับมาที่ทฤษฎีของ second order เมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ v ลบ2 4c เท่ากับ0นี่คือรากมันซ้ำถ้ารากซ้ำปุ๊บเราจะให้แลมด้า0เป็นคำตอบแรกนะครับส่วนคำตอบที่2จะต้องเอา n ไปเบิ้ลครับเอา n ไปคูณนะครับเอา n ไปคูณก็จะได้เป็นคำตอบรวมเป็นก้อนแรกคูณกับ a1 ครับก้อน2คูณกับ a2 เนาะจำได้ไหมครับที่เรียนมาแล้วอันนี้ประมาณนั้นโอเคคนอื่นครับคนอื่นติดตรงไหนบอกครับเดี๋ยวมียากกว่านี้มี partial derivative equation มี partial differential equation มียากกว่านี้โอเค anything else มีคำถามอื่นใดอีกไหมครับ if not
we will go ahead. Okay. If you don't believe in what I say, you just take a look at this. The solution is the same as ours here. โอ้ตัวเล็กไปนี่กดมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะ 2 to n times c to n plus c1 and plus c3 3 to n โอเค c ก็คือ a ของเรานะครับโอเคมาถ้าคุณกระจาย2อันนี้เนี่ย2ยกกำลัง n มาพบก้อนนี้2ยกกำลัง n พบอันนี้คุณจะได้พวกนี้เช่นเดียวกับคำตอบเราถูกต้องครับโอเค is that alright if not we go to the next one which is the last part of this chapter non-homogeneous second order difference equation and if you want to find a particular solution because we have Rn on the right hand side we would have the particular solution, right? Once you got to know the idea from EE111. One of the most common method is called the method of underdetermined coefficients. The term Rm is important. If you can still remember where is Rn? Rn is on the right hand side. Okay. You need to look at the first equation in equation number 1 here. Rn is over here. Okay. Look at Rn. If your Rn is somehow like a constant with the power of n, you need to let your particular solution be k rho n. Okay, k rho to n. If your lambda is not the same, right? But if your lambda is the same for everyone, you're gonna need kn rho n. Okay, you have to multiply it by n ครับก็เบิ้ล n ไปครับถ้าลากมันซ้ำนะครับ okay and if rho is the same as your lambda, right, you need to add n. If your rho is somehow like n raised to m, we're gonna need k0 plus k1n plus k2n square plus blah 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 until km n raised to m. If your Rn is very extremely complicated, it's the mix between this one and this one. So rho raised to n and km n raised to m, you're gonna need microphone แบตหมดเหรอ microphone แบตจะหมดนะครับกระพริบก็สลับไมโครโฟนแล้วกันครับโอเคสลับไมโครโฟนนะครับก็เดี๋ยวเทสครับเสียงได้ยินอยู่ครับ test 1 2 3 test 1 2 3โอเคเสียงไปอยู่นี้ไม่ทนเท่าไหร่ครับได้ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองโอเคwe will look at the expression for Rn, right? The main source to us. Here Rn is important. Where is that? This one. Oh my God. Moment. Okay. หวังว่าเสียงไปนะครับ Test 1 okay. Okay. The rho n rho raised to n and summation of several n here. You have rho n and several of summation of n. Okay. If you have cosine as Rn, you get y for yp k cosine omega n plus phase, okay, plus a phase because you start from a phase. And if you have the combination of rho raised to n and cosine of kappa, you're gonna get k1 rho raised to n and cosine kappa n.
and also the term of psi, okay, k2 rho raised to n and psi kappa n. Rho raised to n and psi kappa n will be the same thing, okay, you have both terms, cosine and psi. This is the theory, okay, you look at your Rn, and if we have the problem like this, yn plus 2 and 4yn and equal to I2n, okay, we're gonna need to have two solutions, okay, we will have two solutions like this. The solution of the above one will be the general solution. General solution will be a complementary solution. Solution plus complementary solution plus the where is the particular solution. Solution. Okay, and yes, of course, generally speaking, you have ygn equal to yc, which is the complementary solution, and plus yp, the particular solution. Okay, and let's see, let's consider the complementary solution. This could be found from the homogeneous equation. What is that? It means we are gonna force, this is Rn, right? This is Rn. This term is called Rn, right? The complementary solution could be found from the homogeneous equation. Homogeneous equation means Rn is 0. We're going to force this term to be 0 first. Okay, and let's see what happens. Okay, we force Rn to be 0. So it means you are Rn, the residual function, is 0. Okay, once your problem here, Rn is 0. Once your Rn is 0, it means the right hand side will be 0. So you would have equation like this: yn plus 2 plus 4yn equal to 0. All right. So help me please. We need to convert it to characteristic polynomial again. So would you please help me? Characteristic polynomial. What should it be then? This one. Help me please. ช่วยผมด้วยครับ Characteristic polynomial ของอันนี้เขียนยังไง ไม่งั้นต้องไปตั้งสมการ yn เท่ากับ a แลมด้ายกกำลัง n นะครับมันจะวุ่นวายมันจะได้โอเคแต่มันเหนื่อยครับโอเคhelp me please. What is characteristic equation or characteristic polynomial of this one? เป็นอะไรครับแลมด้าอะไรอันนี้ครับ Oh, yeah, great. Thank you very much. Thank you. You have enough experience. Lambda
square plus 4 equal to 0, right? But so what is yn in this case? What is lambda 1? And what is lambda 2? What is lambda 1, lambda 2 in this case? Lambda 1, let's say it's lambda negative. Lambda 2, let's say it's lambda positive. And that's equal to -2 กับ 2 ครับ ไม่ได้ครับ ผิดครับ คุณลองแทน ถ้าแลมด้าเป็น 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 ถูกไหมครับ เป็น 4 แล้ว 4 บวก 4 ได้ 0 ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็น -2 -2 ยกกำลัง 2 ก็เป็น 4 4 บวก 4 ได้ 0 ไหม ก็ไม่ได้ What should it be then? This equation is quite easy if you look it as something like this. Lambda squared is -4. Can you see it? Or lambda squared is -1 and 4. If you take a look at this, lambda is square root of -1 and square root of 4, but you need plus and minus. And you know it's I, right? Plus and minus square 2. If you don't believe me, you just use the typical formula. What is b then? In this case, b is 0, c is 4, right? So -0 and minus square root of b squared, so 0 squared minus 4 and 4 divided by 2. -0 and plus square root of 0 squared minus 4 and 4 divided by 2. So what is that then? It means your lambda 1 is minus square root of 16 by 2 minus inside 2. So it's minus 4 square root minus 1 divided by 2. And here we have minus I2. And in the same way, lambda 2 is only the positive version of that, right? We're going to get plus square root minus 16 equal to plus 4 square root minus 1, right? Divided by 2. And here we have I2 like this, right? So lambda 1 is minus I2 and lambda 2 is I2. How could we get the solution to that? You have to go back to the homogeneous case. In the homogeneous case, once your root is
is complex, right? Is complex. You need to have you need to know absolute value of the absolute value of lambda plus. The absolute value of lambda plus is the absolute of lambda 2. Absolute of lambda 2. And what is the value? It's the absolute of I and 2 or 2i. So the length here is number 2, right? And what else? The angle of lambda plus is arctan. Maybe you don't have to write it at all, because if you draw it, this is the imp, this is the real I2. Where is that? I2 is going to be vector pointing up like this. This is vector I2. And what is the angle? You just measure it from here. And here you can see that this is 90 degrees. Or arctan lambda 2, right? Arctan, which is 2 by 0, right? 2 by 0, you get 90 degrees. Okay, 90 degrees for lambda. So the question, the answer will be, the answer will follow this expression. So your yn will be, the absolute value for this is number 2, right? 2 raised to n, and a1 cosine of what? Cosine of this thing, n times the angle. The angle is theta, which is we will say pi by 2. Okay, and plus a2 sine n pi by 2, and here we get the solution. This is only the solution for YC, okay, the complementary solution only. Okay, we get this one, YC only. The next one is YP พอได้นะครับโอเคไหมพอได้นะ YC นะ complementary solution ครับ n pi by 2, n pi by 2. And the next one is particular solution. You start from this function EI2n, right? And what is the usable form in this table? นะครับ e ยกกำลัง i 2n เกี่ยวข้องอะไรกับแต่ละบรรทัดนี้ อันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ครับใช้บรรทัดไหนได้ครับใช้2บรรทัดล่างนะครับโอเคมาใช้ cosine ครับโอเค What is the reason why we used the last 2 lines? Because if you take a look at the right hand side, exponential of I to n will be in Euler expression. Can you remember that? Euler expression. The Euler expression says exponential of I theta is equal to cosine theta plus I, which is square root minus 1,
sine theta, right? And for us, we have exponential of I to n มือเขียนไม่ตรงครับ And what should it be then? In this case, it is actually cosine of what? Just replace theta by 2n. You're gonna get cosine of 2n plus I sine of 2n. All right. Okay. This is our Rn. Okay. Here is Rn. Here is our Rn. And if you take a look at the table, what is the suitable one? Yes, your friend, your classmate said it should be the last two lines because there is cosine here and there is sine. Okay. I would say yes, but in more detail, we're going to explain 4 terms. Okay. In order to get all of these, we need to have y, p, n as, okay, cosine is cosine. Okay, cosine could be the combination of cosine and sine, right? So let's say it's, let's see, it's k1 cosine this thing, okay, the angle here, cosine of 2n plus k2 sine of 2n. Okay, once you have a single term here, cosine, it should be decomposed like this. Okay, k1 cosine, k2 sine. And here, let's talk about this imaginary part. We have plus I, so let's say plus I. And we have again sine 2n. Okay, sine 2n can be decomposed into cosine sine. So you're gonna have, okay, k3 cosine 2n plus k4 sine 2n, and we close the parenthesis. So what is the next step then? The next step is that you need to consider this thing here. Okay, that thing. So that's the what is that? Yp once your n is n plus 2, because we're going to consider n plus 2 here. So it will be k1 cosine 2 of n plus 2 plus k2 sine 2n plus 2 like this. And also for the imaginary part, we have still I we have I and k3 cosine of 2n plus 2 and plus k4 sine 2n plus 2. Okay. And then we need to combine all of these on the left hand side. The left hand side say y n plus 2, right? The left hand side here. This is the left hand side of the original problem. Yn plus 2 plus 4 yn. That's equal to
yn plus 2, right? So this is the particular solution, right? Particular solution. So we're gonna get, you will get something very long. Okay, this one, cosine of K1 cosine 4n plus 2n plus 4, and this one is K2 2n plus 4 2, and this term is the imaginary part. K3 cosine 2n plus 4 and plus K4 sine 2n plus 4 2. Okay, that's YPN. Okay, this term is YPN. Let's talk about this term, which is the general one here. Okay, the YPN. YPN is this one. Okay. So it's the, what color should I use? Okay, this one. It's gonna be YPN is K1 cosine 2n 2n plus K2 sine 2n and plus I. Okay, this is also plus I. Plus I K3 cosine 2n plus K4 plus K4 sine 2n. All right, and you have to combine of these, right? Oh, there is 4 in front of that. I'm stupid, I forget. 4, 4, 4. Because we have to multiply this one by 4. So what is the result then? It's gonna be K1 cosine 2n plus 4 plus plus 4 cosine of 2n. That's the first pair. Yeah. And plus the second one, which is the K2. K2, of course, you have oh, I forget to write down here. It's psi, right? Or it's better so that you can easily understand it. Psi 2n plus 4 okay, okay, let's combine all of these. We get K2, right, and psi 2n plus 4 plus 4 psi 2n. All right. And let's combine this term, right? This term. You get plus I K3 cosine 2n plus 4 and plus 4
cosine 2n. That's the third pair. And the last one is in k4. In k4 we have here sine 2n plus 4 plus 2n plus 4 plus this term, right? 4 sine 2n, the last pair finished. And after that, you have to compare it to the in. In for us is only here, only this term, which is the result that we have decomposed here, kyn, right? Oh no. Lambda is like that. Yp and in, sorry. In. What is here? K1 cosine 2n, K2 sine 2n. But where is in then? It's exponential, right? Okay, here. Let me change the color a little bit. In is equal to exponential of I to n, right? I to n, and that's from the Euler identity. We get cosine of 2n plus I sine 2n. So you have to compare it. Okay, compare this term. Is that correct? Oh, did we already write down the answer? Did we write down the answer? The in is right there. We have to compare it.ไปแล้วครับหน้าที่ผมแก้ไขหาหน้าไปเฉยๆhere in is something like that. In is cosine like this in we need to get only cosine to in, right? And how do they solve this one?
or they simply use the typical way without the sinusoid function. That one will be much simpler. But if you do it in a trigonometric way like this, the method of underdetermined means you have to combine of these, then it should be equal to the real part. All right, 4 sine 4. Yeah. But here we have 4 components, right? So IK, or should we follow that manner? Cosine. How could we solve that? So I do it. Yeah, fine. Okay, let's say this is the first coefficient, right? And here's the second coefficient. Everything remains the same. So above of that, we're gonna say K1. Okay, let's say this is what's that in? What should be? It's C1. Okay, constant C1. And here is sine, or cos, sine. And here is C2. Okay, you have C1, C2 like that. And finally, we can say it's K1, C1 plus K2, C2 plus, and this term is, of course, C1, right? Plus I C1 and the second one is the plus I K3 C1. Wait, oh my god, it's already correct. IK 3 RC C1. And another one is this term, right? IK4 and C2 plus IK4 times C2 equal to, the Euler result is the cosine to n plus I sine to n. Plus I sine to n. It means
the real part will stay together. It means K1 C1 plus K2 C2 will be equal to cosine of 2n. And the last one for the imaginary part, we have I sine 1, right? And plus K3. Oh, should be I. It should be I in what is that? It's IC1, right? Oh. The imaginary part. But why we have 3? IK3 C1 IK4 C2 K3 C1 plus K4 C2 equal to psi. And now it's time to solve C1 C2, right? C1 will be determinant of cosine 2n and sine 2n times this one K4 C2 K2 C2, and here is K4 C2, right? And determinant divided by, of course, determinant of K1 C1 K3 C1 K4 C2 and K4 C2 determinant. Okay, and let's compute the determinant for that. Okay, we get K4 C2 cosine 2n minus K2 C2 sine 2n. All right, and the division denominator is K1 C1 K4 C2 minus K3 C1 K2 C2, right, minus, and here C1 will be oh, it's a C1, huh? No, we don't need to, my god, oh, I'm stupid. My god. Let's write down the solution exact. No. The system equation is somehow this. C1 is what we know, right? C1, oh. You have 4K, it's impossible. You have 4K, it's impossible. It's impossible because you have 4K. So it's not good to use this one. Okay, it's not good to use cosine. Please use the exponential term. ถ้าคุณทำผิดมั่วซั่วครับ
Okay, it's better to use the solution complementary solution. Oh, where is that? Complementary solution. Here 2n. Okay. The partial solution will be because we have e raised to n, right? We have e raised. I don't use the Euler identity. We're gonna say VP n is exponential of but you need to have a constant. Let's say it's k exponential I to n. I to n. Okay, and let's substitute it into this expression. We're gonna get yp n plus 2 has ke I to n plus 2. Here is number 2. Number 2, right? And of course it's gonna be ke I to n times exponential of I4. Okay, and you just combine them right into the original expression. You get k exponential I to n exponential of I4, then plus 4 ypn, which is k like that, exponential of I to n, and that's equal to exponential of I to n. Okay, here you can see that you get 4 exponential I4 plus, no, not 4, it's k exponential I4, and the common term is k, right? So the common term is k, so we move k in front of that, and no. Common term is k and exponential of I to n. And yes, it's here is plus 4, right? Equal to exponential of I to n. So you can cancel this term, right? You get finally k is 1 by exponential I4 plus 4. All right, that's k. Yes, so the k is somehow it is. And you just leave it like that, okay? So therefore ygn will be ypn plus ycn, right? The complementary solution. So the complementary solution is what we have here. 2 n a1 cosine, right? 2 n a1 cosine n pi by 2
plus a2 sin n pi by 2 and that's the first term particular solution for the particular the complementary solution, and for the particular solution we're going to get plus k, right, which is 1 by exponential of I4 plus 4 times this thing, right, exponential of I to n. Okay, and that's it for this problem. Okay, ก็สุดท้ายก็พาคุณมาจนจบวันนี้นะครับจะเลิกเลยหรือว่าให้หาโจทย์ particular solution มาทำอีกสักอันหนึ่งดูครับคุณพอเข้าใจไหมว่าเวลาเป็น non homogeneous แล้วทำอย่างไรนะครับเอาเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนาะวันนี้เหนื่อยมากแล้วครับเวลายืดเวลามาเยอะแล้ว5 โมงแล้วครับโอเคก็คงต้องจบไว้เพียงแค่นี้ขอให้ในความขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตไม่สะดวกอะไรหลายอย่างครับก็พบกันวันพรุ่งนี้นะครับบ่ายโมงเช่นเดิมเนาะเพราะว่าวันพฤหัสผมขอตัวครับโอเค see you tomorrow, right? See you tomorrow, and there will be a homework, right, for the problem of non-homogeneous second order differential equation พบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้ามีข้อสงสัยอันใดก็โปรดถามได้เลยครับสวัสดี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 ครับก่อนชนกพิมพ์มาเนาะคนเรียบร้อยครับก็ปิดได้เลยนะทุลักทุเลครับวันนี้